lao le po le aso sano na dua te se maso batu dua se pulu mariva manatua i tua sivi le whangotanga le manusina tari tonu fo i o lea ua to ai whanua le whanotanga le tautai mata palapala e ala le ngā luenga fola sa fita i tunga i aile au whai ngā luenga totofia le atua malo le ngā lulue malo fo i le tapua i ma le tauatai o lea fo i wa tātou toi wheiloa i lungo pe au mga lunga le e pe o na masani ai talofa lava. Le Maota Samoa VIVIIGA le atua se lau te simale iwa whamo, tu PAC atu sa o atui. I Petstone ei, wasui le mea kau ke o mai ei wa, kau wha vesi mai ei le mea. Va alua ma le tatou kou whamo iwa whate si ma le tolu le awonanga o lo tautua ina le mamano Samoa si o tatou tofio Samoa luas furwhai tūla, fitu aso le vai aso. O lo whaatautai ale a fionga le ali ipule ia atanoa Crichton, e te MAIMOA mai whaafonga mai mafuta mai, i tala i mea tupu tau tupu, mai Samoa ma au sia. Au ingo le atua soifua e pe o nalangina le tero au whaipese mai Samoa, New Zealand ma au se Italia. Walau whaafonga mai se o lau MAIMOA mai, le tatou wala ata lau YouTube channel, le Jennifer Foundation of Samoan Worship Songs. E o whalofa mwhaatalofa toi au na tofia le atua i so se whaatatapuai, ma lo le soifua, ma lo fo i le tauata i LENEI asopa i o le ali. Fionga le sea i a whangu tō mlatai ma le whalitua i a kasa lau te.